ourselves ready to worship the Lord with a praise song. The first song we will sing is Lay Me Down. I'm sure many of you know this song very well. And you can clap your hand along with that, you raise your hand, whatever you want to do. This is the freedom, okay, to worship the Lord. Amen? Lay me down, Lord. It's not my own, it's all by you. Next song we'll sing. You know the song really well. Bless the Lord, O my soul. I want you to, you know the song, I want you to close your eyes, sing this song with me, okay? Bless the Lord, O my soul. Worship His holy name. Bless the Lord, my soul, oh my
bless your name. We sing to your holy name. We praise you, Lord, for your goodness. Your love is never changed. We thank you for this morning, for the new day. We are here, Lord, to worship you. We praise you for the life you give to us. May your name be glorified among us. May your Holy Spirit dwell among us, Lord. And teach us what you wanted to know. And we can learn, we can grow into every day, Lord. We thank you for your merciful. You always forgive us, Lord. You give us so many chances to come back to you, to call you Abba Father. We praise you, we thank you, we praise His name. Amen. Let's remain standing, we'll sing the next song together. This is amazing grace. Again, you have your hand free, clap your hand along with us.
one more song before you sit down. Can sing you are holy, great and mighty. The moon and the stars declare whom you are. I'm so unworthy, but you still love me. Forever my heart to sing how great you are. We sing you are holy, great and mighty. We are so unworthy to be called your sons, Lord and Lord. We thank you, we praise you that you bring us back to you. You forgive us, you clean us up, Lord, from unrighteousness.
We praise you, we thank you. In Jesus' name we pray. Amen. You may be seated. สรรเสริญขอบพระคุณพระองค์วันนี้เป็นวันบริสุทธิ์วันนมัสการพระองค์ขอสอนผู้ข้าพระทั้งหลายผ่านพระคำของพระองค์ขอเมตตาประชากรของพระองค์สัมผัสทุกชีวิตทุกดวงวิญญาณเพื่อเราจะเข้าใจความจริงและเพื่อเราจะสามารถดำเนินชีวิตถวายเกียรติต่อพระองค์เราทั้งหลายสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์มอบทุกสิ่งไว้กับพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนทุกครั้งที่ผมไปประเทศไทยนะครับ Every time when I go back to Thailand แล้วผมเดินทางไปหลายภาคหลายที่เพื่อเทศนาเจอพี่น้องเจอญาติ and so I venture to different region, different part of the world, meeting our brothers and sisters. สิ่งหนึ่งนะครับที่สะดุดใจผมเสมอก็คือมีคนจะมาคุยกับผม One thing that's always impressed upon me is that someone would come and speak to me. บอกว่าอาจารย์ช่วยเอาลูกฉันไปอเมริกาด้วยได้ไหม He said, Pastor, could you please bring my son or daughter to America with you? บางรายมากกว่านั้นนะครับช่วย adopt ลูกของเขาให้เป็นลูกบุญธรรมได้ไหม Some even more pressing upon say, can you adopt even my son, my children to be your own children? เขาบอกเขาจะออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดให้แล้วลูกเขามาอยู่กับผมเนี่ยทุกเดือนเขาจะออกเงินทั้งหมด In fact, they offer he will pay for expenses. In fact, all the monthly expenses, I will take care of them. ถามว่าทำไม So I asked him, why is that? เขาบอกว่าเพื่อลูกหลานฉันได้ไปอเมริกากับอาจารย์อยู่กับอาจารย์แล้วก็มีอนาคตที่สดใส So they said it, so that my children will have a wonderful future and brighter future in America. ไม่ใช่อยู่อเมริกานะครับมาเรียนมาชุบตัวมามีชีวิตใหม่แล้วกลับไปเมืองไทยนะจะพบความสำเร็จก็ชื่อ Not only just to live here per se, but to come here to get the education, so that when they return back, they'll become a new person. อาจารย์แจ็คสันลืมสิ่งที่คนไทยบอกนะมาอเมริกามาชุบตัวนะครับเรียนไม่เป็นไรนะขอให้ได้มาเหยียบที่นี่นะแล้วก็กลับไปพบความสำเร็จที่บ้านเรา Okay, I may miss something. The concept, really, the Thai in our culture, thinking that once you go to a foreign country like in America, you have some kind of magical experience that when you go back, you are different now. เราซึ่งอยู่อเมริกามานานแล้วคิดว่าจริงไหมครับ Now, for those of us who have been living here for many years, you think that is true? น้องชายผมเคยคิดอย่างนั้น My younger brother thought that is that magical. เขารอ14 ปีนะผมจะทำใบเขียวไว้เขานะเขารอ10 ปีรอโควต้า14 ปีที่จะได้มา He was waiting, to get a green card, the permission to come here for 14 years back in Thailand. เมื่อมาอยู่ที่นี่ไม่กี่เดือนแล้วบอกว่าโอ้ยไม่จริงที่จริง So when he arrived and only take a couple months, he started to realize this is not what I had in mind. อยู่เมืองไทยก็สบายมีความสุขมาที่นี่ทำงานแทบตาย When he was back in Thailand, a great successful business, living very decent life, and he is like, wow, I work myself to death. แล้วเขาก็นั่งบวกลบคูณหารนะเสร็จแล้วจ่ายค่าเช่าบ้านจ่ายอะไรก็เงินทั้งหมดที่หาได้ตายเรียบ So once he got here and starting to work, he did the budgeting and realized that at the bottom line, he had absolutely nothing left. เขาบอกสว่างทำยังไงจะเก็บเงินได้สัก100,000แล้วจะกลับเมืองไทยแล้ว So he asked me, my big brother, is there a way to make a quick $100,000 so that once I get that, and I will just go right back home. เป็นไงครับไม่เคยถามเราในเรื่องปัจจัยเหล่านี้นะครับเมื่อเราไปเยี่ยมบ้านไปเดินทางไปต่างประเทศทุกคนคิดว่าที่นี่คือสวรรค์ Happened to some of us too when you go back to Thailand and your relative or friend came and approached you. They think that America is a place where you come and dig gold. เราทราบไหมครับในที่สุดผมบอกเขาว่าเธอไม่ต้องไปอเมริกาหรอกถ้าเธอต้องการสวรรค์พบความสำเร็จ So eventually I have to console him and say that you don't need to go back home as long as you remain here and make the best out of this. You will come. Go too fast. ผมพี่จะบอกเขาว่ามีความสำเร็จนะครับไม่ต้องไปอเมริกานะครับอยู่ที่ไหนก็ได้เราจะพบ
ความสำเร็จ Amen. I told him that you can find yourself fulfilling and being successful wherever you are. You don't need to venture all the way to America. เคล็ดลับอยู่ที่นี่ And here is the secret right there. ถ้าเราพบพระเจ้าถ้าเราเชื่อมั่นในพระเจ้าถ้าเราให้พระเจ้านำชีวิตของเราพบความสำเร็จไม่ว่าเราอยู่ที่ไหน As long as you are searching for God, as long as the Lord have found you, you will find success wherever you are. ในมัทธิวบทที่6ข้อที่33ให้เคล็ดลับกับเรา So Matthew chapter 6 verse 33, that is laying a โอ secret. เคใครท่องได้ Anyone has memorized this before? จงแสวงหาพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วพระองค์จะเพิ่มทุกสิ่งให้กับท่านโอเค English version Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Okay, stop right there. นี่เป็นวิธีจำข้อพระคัมภีร์ที่ดีที่สุดจะเป็นร้องเป็นเพลง It is one of the best way to memorize the scripture in the song. เราทราบไหมครับนักเทศอิสลามเนี่ยเขาใช้วิธีร้องพระคัมภีร์นะนี่คือเหตุผลเขาจำพระคัมภีร์โคราณของเขาทั้งเล่มได้ In fact, the Islam, the Imam, their preachers actually incorporate their Quran into songs so that they able to memorize the whole scripture. เราเห็นไหมเวลาลำโพงในโบสถ์เขาดังเนี่ยนักเทศเริ่มร้องเพลงแล้วนี่คือร้องพระคัมภีร์นะ Remember, every evening at a set time when they blasting the speaker from their mosque into the community, that's where he is singing and reciting that scripture. ฉะนั้นเคล็ดลับประการที่หนึ่งนะแสวงหาพระเจ้าก่อนทุกสิ่ง So first at all, the secret is number one is to seek His kingdom before all else. จะไม่ได้บอกนะครับไปแสวงหาปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกก่อนนะไม่ใช่ I did not mention now that you need to go get your bachelor, master, or even a PhD degree. เริ่มไปเข้าคอลเลจที่ดีที่สุดก่อน Or go look for one of the best universities. แต่แสวงหาพระเจ้าก่อนทุกสิ่ง But really must seek first His faith, His kingdom. ทีนี้นี่คือสิ่งสำคัญนะหลายคนบอกฉันก็แสวงหาพระเจ้าแล้วทำไมยังไม่มีอะไร But you think importantly that, yeah, well, I have been looking and searching for God. What else is there now? เราฟังให้ดีนะครับแล้วคิดให้ดีนะครับเราแสวงหาพระเจ้าพบพระเจ้าจริงๆหรือเปล่า Now, being discerned here, are you sure now that you are truly searching and striving to get to know this God? ผมอยากให้เราเปรียบเทียบตัวเรากับมัทธิวบทที่13ข้อที่44เมื่อพระเยซูสอนเรื่องการแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้านะครับ I want you to compare now with the scripture in Matthew 13:44 in the way you were looking and searching for His kingdom. พระเยซูเล่าคำอุปมาเรื่องขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ Remember the parable about the hidden treasures? พระเยซูกล่าวว่าการแสวงหาพระเจ้านั้นจะต้องแสวงหาอย่างนั้น He in fact comparing in searching for the kingdom, it's just like looking for a hidden treasures. พระเยซูบอกว่ามีคนคนหนึ่งออกไปแสวงหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ไม่รู้อยู่ที่ไหนออกกระเสือกกระสนทั้งชีวิตจะหาที่ขุมทรัพย์อยู่ In his parable, the Lord compared to someone venture out, searching over and over again for this hidden treasure. อาจจะถามชาวบ้านทั่วหมดนะครับมีแผนที่ลับอยู่ที่ไหนขุดมันทั่วทุกที่ He may go to all the villages looking for that hidden treasure maps and go out and dig for them. ผมจำได้หลายปีเราเคยดูหนังเรื่องหนึ่งนะคนคนหนึ่งหาขุมทรัพย์แล้วรู้ว่าอยู่แถวนี้แต่ไม่รู้ว่าตรงไหนแน่นอน I remember one of the movie. One guy went out, know that there is a treasure hidden somewhere, but in that area, but could not pinpoint them. แล้วก็เริ่มขุดนะ So he started digging around.
หลายปีผ่านไปขุดทั่วเลยเป็นพันหมื่นหลุมนะทั่วหมด Many years have passed. There was just hole and diggings everywhere, all over the place. เขาไม่ความหวังนะจะเจอขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่นะฉะนั้นเขาขุดได้เป็นปีๆขุดแล้วขุดอีกขุดอยู่นั่นแหละ He was just so hopeful that he would discover this thing for sure. So he would just spend years and years digging out the dirt. เราขุดหาพระเจ้าขนาดนั้นหรือเปล่า Are we going that far in searching out for our God? ผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับประมาณ40ปีที่แล้วเราเป็นอนุชนที่โบสถ์ด้วยกัน I used to have a friend that we hanging out in a youth group in the church. ผมมาอเมริกานะ So I came here to the แต่ U.S. เขาตัดสินใจนะไปขุดพลอยที่กาญจนบุรีไม่ใช่การที่จันทบุรี But he decided to went to a province called Jantaburi, where there's a famous jewel there. แล้วเขาเริ่มลงทุนนะเช่าที่ดินนะครับแถวนั้นหลายไร่ So looking for those precious rubies, he actually invest a lot of money and bought some plots of lands. แล้วก็เริ่มขุด And he start digging. 10 กว่าปีผ่านไปผมกลับไปเมืองไทยไปเยี่ยมเขานะ Wow, a decade have passed. So I went back to Thailand and visited this friend of mine. เขาก็อยู่ในรูอะไรรูตรงหนึ่งนะมุดอยู่ทั่วเลย I discovered and found him in one of the hole that he still continued to dig all this ตัว time. ซีดหอมแห้งแรงน้อยแก่ไปเยอะนะขุดอยู่หลาย10 ปีนะถามว่าเจอหรือยังขุมทรัพย์ He was not the man I used to know. He was like a walking skeleton. And I asked him, the past 10 years, have you exactly found what you want ผม looking เจอ for? บ้างเล็กๆน้อย He said, I have found some tiny little pieces of them. ๆแล้วทำไมยังขุดอยู่ไอ้ที่เจอเล็กๆน้อยๆนี่จ่ายค่าเช่าค่ากินค่าอยู่ยังเกือบไม่พอเลย Why you continue to do what you're doing with that little small find? It's not enough to pay for all your expenses. เขาไม่กองหรอก Man, the man still clinging on to hope. เขาเชื่อว่าวันหนึ่งเขาจะเจอสายแร่ใหญ่นะครับที่มีขุมเพชรขุมทองไข่มุกเป็นบ่อเลย He was hoping that one day he will strike it rich by actually find a real source of these rubies or even diamonds. ผ่านไปแล้ว30 กว่าปีถามว่าจะอยู่ไหมเขาไปยังเกาะอยู่ข้างหลุมเท่านั้นไม่มีแรงขุดแล้วไม่มีแรงมุดแล้ว So 30 years have passed. I met and asked him again. Are you still doing? Yes, he's still actually right by the holes that he was digging. ผมมองเขาแล้วก็ชมเชยนะมีความหวังจริงๆนะครับไม่สิ้นหวัง I took a look at him and I really compliment him. Wow, this man really still hang on to that hope. แต่เราทราบไหมมีคนหลายพันคนเป็นอย่างนั้นนะแล้วก็ตายโดยที่ไม่พบความสำเร็จ But didn't you realize that many thousands upon thousands have succumbed or even died without finding any success? แต่ถ้าเราแสวงหาพระเจ้านะครับเราทุกคนจะพบความสำเร็จ But if we seek God first, success will be there for us. อันนี้รับประกันนะครับถ้าเราแสวงหาพระเจ้าอย่างนั้นนะเราจะพบพระเจ้า I guarantee if you seek God first in that particular way, you will find Him. พระเจ้าไม่เคยทำให้เราผิดหวัง See, God will never disappoint us. เราจะพบพระเจ้า You will find Him. แต่บ่อยครั้งนะครับเราหยุดซะก่อนเราเลิกซะก่อน But oftentimes you want to take a break. I said, "Wow, I want to stop for now." เราดูนะครับในคำอุปมาเรื่องนี้ไม่ได้จบว่าคนนี้แสวงหาพบเขาทำอะไรครับ So the parable went on. This hidden treasure. It doesn't stop there. What else did he do now? เขากลับไปบ้านขายทุกอย่างที่มี This man actually went back home where he came from and sold all that he has. เพื่ออะไร What for? เพื่อจะมีเงินมีสมบัติกลับมาซื้อที่นาที่มีขุมทรัพย์นี้ So that he have a piece of the sum or the money in order to buy this plot of land. หมายความว่าแรกนะครับขุมทรัพย์ที่มีของเก่าขายหมดแล้วมาซื้อขุมทรัพย์ใหม่ที่ดีที่สุด In fact, he went back to sell his treasure that he was owning at the time in order to exchange for a better and a bigger one. มันเกี่ยวอะไรกับเรา What does that has to do with you and I? เราพบพระเจ้าเราแสวงหาพระเจ้าเราพบพระเจ้าแต่เราไม่ได้ขายของเก่าเพื่อจะมาซื้อของใหม่เรายังมีของเก่าอยู่แล้วก็ได้แต่หวังว่าเราจะได้ของใหม่ You found God. You claim that you're seeking God,
and you want a bigger and better treasure, but you did not even sell or disown what you had before. เราเห็นไหมครับนั่นคือปัญหาของเรา Now, do you see that is exactly our problems? เรายังยึดของเก่าเราไม่มีเงินไปซื้อของใหม่ You're still hoarding and hanging on to your stuff, and you're not willing to let go to buy a new one. ทำให้เราไม่สามารถได้พระเจ้าจริงๆเราไม่ได้แสวงเราไม่ได้พบพระเจ้าได้พระเจ้าจริงๆ And that it prevents us from really having the experience, a full experience with this God. ฉะนั้นบทเรียนนี้นะครับถ้าเราแสวงหาพระเจ้าก่อนทุกสิ่งก็คือเราต้องละทุกอย่างในโลกนี้เพื่อจะเอาพระเจ้า The lesson is that if you want to venture out and seek out this God first, you must let go of everything in order to find out God. ถ้าเราเป็นชายคนนี้ในคำสอนพระเยซูนะครับเราเจอขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ในที่นาผืนนี้เรากลับไปบ้านแต่เราเสียดายที่ดินเก่าเราไม่ขายแล้วเราก็ได้แต่คิดว่าเมื่อไหร่จะกลับมาซื้อที่ที่มีขุมทรัพย์ซ่อนอยู่ได้ Just like this man in the parable, he discovered a way better piece of land with treasure hidden in it, but he was not willing to let go of his little piece of land that he had. So he was just standing there pondering what could happen to me. เราเป็นชายคนนั้นเราตัดสินใจอย่างไร If you were this man, what would be your decision to make? เราจะยืนรออย่างนั้นได้แต่คิดตัดสินใจว่าคงไม่มีใครมาเอาไอ้ที่ดินผืนที่มีขุมทรัพย์ไป So you're just standing there looking at that piece of land with hesitation and were hopeful that no one would buy that piece of land before you. เราคิดว่าเราจะหวังอย่างนั้นได้นานเท่าไหร่ Now, how long can you put out that kind of hope? ถ้าเป็นเราคิดว่าเราคิดถึงชายคนนี้เราคิดว่าคนนี้มันโง่ใช่ไหม If you were this man in the parable, we think maybe he is kind of foolish. เรารู้ว่าอะไรดีที่สุดแล้วก็รอเราอยู่แต่เราไม่ทำ You know what is best for you and it's actually waiting for you to take it, but we just stand there idling. แล้วก็คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เองเราไม่ต้องทำอะไร And you were just fooling yourself thinking that it will become mine one day without making any action. เราบอกว่าคนนี้ฝันกลางวันใช่ไหม Right? That's a term calling this kind of people you're a daydreamer. เราไม่มีทางจะได้ There's no way that you will possess that piece of land. แล้วร้ายกว่านั้นนะครับวันหนึ่งโอกาสนี้จะหมดไปใช่ไหม And I tell you, worse yet, when that day comes, you will lose this chance of opportunity. เราทราบเซลแมนขายรถเก่งแค่ไหนใช่ไหม You know how good all those car salesmen are. เราไปที่ดีลเลอร์ Once you arrive at the dealership, เซลแมนจะบอกเราว่าโอ้นี่ราคาพิเศษวันนี้วันเดียว he will come with a piece of paper and say, "Wow, you're lucky. This is the only day that price. This is the only last car in the lot. ถ้าไม่ซื้อวันนี้หมดโอกาส If you don't buy this particular car, there will be no more chance. ผมจะช่วยคุณลดให้เป็นพิเศษอีก I will actually help you to get even deeper discount." เกือบทุกคนนะเสร็จเซลแมนวันนั้น So if you're going with the heart to buy something, you will succumb to that ploy. ซื้อมาแล้วไอ้รถคันนี้เลมอนนะครับคือมีแต่ปัญหาเยอะแยะแล้วก็ทุกคันก็ราคานี้หมดทุกที่ถูกไปอีก So you realize when you bought this car, it's become a piece of lemon, and other dealership actually offer better quality for the same thing. แต่ทำไมเราซื้อ But why did you buy it? มันร้ายกันนั้นไม่ใช่เซลแมนผู้คนเดียวเมียเราก็ช่วยเชียร์ใหญ่ด้วย Worse yet, not only the salesman trying to sell the product, your wife actually become a cheerleader. Go, get it. เราไม่รู้นะเซลแมนมันจ่ายเปอร์เซ็นต์ให้เมียเราเท่าไหร่ Maybe the salesman and your wife will have some contractual going on. เราทราบไหมครับบ่อยครั้งเราถูกหลอกในโลกนี้นะครับว่าทุกอย่างในโลกนี้ดีกว่าที่พระเจ้าจะให้เรา Oftentimes you may not realize, but this world is really out there to take advantage of you. หลอกเรานะครับว่าในโลกนี้มีของดีกว่าเยอะแยะที่เราจะได้ It will try to fool you with the contraption, thinking that this world will have something good to offer to you. แต่พระเจ้ามีสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งชีวิตนี้ชีวิตหน้าตลอดไปเป็นนิจ But God always hold on the very best, willing to give it to us, not only for this life, but to the แสวง next หา life. พระเจ้านะครับพบพระเจ้าแล้วยึดเอาพระเจ้าไว้ให้มั่นคง
So seek first God, seek Him and His kingdom, and hold on firm to Him. ในสิ่งที่สองอะไร So what's the second part here? แสวงหาพระเจ้าและ ความชอบธรรม ความชอบธรรมของพระองค์ก่อนทุกสิ่งความชอบธรรม So once you search and found God, the next step is really to seek out for His righteousness. อันนี้หมายถึงอะไรครับ What does it mean by that? หมายถึงการมีเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้าพระเจ้าชอบธรรมพระเจ้าบริสุทธิ์เราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า That you will become one with Him in possessing His virtues of righteousness. บ่อยครั้งเราพบพระเจ้านะแต่เราไม่ได้เข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระเจ้า Oftentimes, of course, you discover who God is and who He is, but we will not become one with Him. การเป็นสาวกของพระเยซูนะคือการเป็นหนึ่งเดียวกับพระองค์ In order to become Jesus' disciple is to become one with Him. เราไม่ใช่แค่นับถือพระเยซูนะ We're not just a regular adherents. เราไม่ใช่แค่รู้จักพระเยซูนะ We don't just claim, oh, I know who Jesus is. แต่การเป็นสาวกพระเยซูการเข้าเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ But in order to be His true disciple, you will become eventually one with Him. ทำยังไงล่ะ How to go about that? พระเยซูเคยบอกสินะทำยังไง So Jesus actually told His disciple how to go about it. คนที่จะเป็นสาวกของเรานั้นจะต้องปฏิเสธตัวเองรับกางเขนของตนแล้วก็แบกตามเรามา In fact, He said, those who want to become my disciple, you must first deny yourself and take up that cross, that beam, and follow me. กางเขนของท่านเองแล้วก็แบกตามเรามา Carry your own cross, and then you will follow me. และนั่นคือการเข้าเป็นส่วนหนึ่งร่วมกับพระองค์ในทุกสถานการณ์ And so that you become involved, become one with Him in all เรา situations. มาดูสิ่งแรกนะครับปฏิเสธตัวเอง So first of all, how to is the denial of yourself. คือเราเป็นตัวของเรานะครับทุกคนเป็นตัวของตัวเองทุกคนในความคิดในความต้องการมีความฝันในความปรารถนาของตัวเองทั้งนั้น So individually, we all have our dreams, what's that? Our uniquely our own self, our own เมื่อเด็ก personality. เล็กๆนะครับเราไปคุยกับเด็กเราโอ้เด็กมีความฝันมีความทะเยอทะยานมีอะไรเยอะ So even you talk to the little toddler, they actually you discover realize they actually each one have their own aspirations, และนั่นคือตัวของเราแต่ละคนใช่ไหมครับ and that's what makes us individual. แต่การเป็นสาวกพระเยซูนั้นจะต้องลืมสิ่งนั้นซึ่งเป็นตัวของตัวเอง But in order to follow and become Jesus' disciple, the individualism must be letting go. แต่นี้ต่อไปพระเจ้าอยู่ในฉันพระเจ้าต้องการอะไรไม่ใช่ฉันต้องการ Because from now on, the God is in me. It is what you want now, and it is not my own พระเจ้า desire. มีแผนการอย่างไรสำหรับชีวิตของฉันไม่ใช่ฉันมีแผนการยังไงสำหรับชีวิตของตน Now, Lord, you have the plan, a specific plan for me. I do not have any more agenda for myself. ฉันมีชีวิตอยู่ไม่ใช่เพื่อตัวเองแต่อยู่เพื่อพระเยซูคริสต์ I do not live now, from now on, not for my own self, but I do now live for Christ on a daily basis. อันนั้นคือคำถามที่เราถามตัวเองนะครับเรามาถึงขั้นนี้หรือเปล่า And that is a question that each one of you must ask yourself. Are we in that state now with God? ปฏิเสธตัวเอง That you must deny of yourself. ในขั้นต่อไปนะครับรับกางเขนของเรา The next thing is that you taking this beam of cross upon yourself. พระเยซูรับกางเขนของพระองค์นะแบกไปตลอดทางนะครับ Remember that Christ actually carried His own crucifix and carried all the way. ทุกๆอีสเตอร์อีสเตอร์หรือในช่วงนี้เราจะเห็นนะครับคริสเตียนในหลายประเทศแบกกางเขนไปตามถนนครับ Remember during month of April, in many cultures and countries, you see a lot of many Christians carrying the same example by carrying the cross along the route. เขาต้องการแสดงให้เห็นนะโอ้พระเยซูแบกให้ฉันตอนนี้ฉันก็แบกบ้าง They want to do some displaying that wow, Christ has carried His cross, so I am now carrying mine too. บางรายหนักกว่านั้นอีกนะตอกตะปูตัวเองด้วย And some went to the extreme; they actually nailed themselves to that cross too. ผมไม่ได้ติเตียนอะไรเขานะครับเขาอยากทำก็ทำนะ I'm not criticizing them if they feel so compelled to do that. แต่พระเยซูบอกเรานะครับกางเขนของพระองค์เป็นของพระองค์ But Jesus clearly let us know that my cross is already my own to carry. เราเองมีของเรา And each one of you have to carry your very own. เราแบกกางเขนของเราหรือเปล่า
Have we been carrying our own cross? กางเขนของเราคืออะไร Now, what is my cross? คือภาระหน้าที่ที่พระเจ้ามอบให้เราแต่ละคนต่างกันนะครับ Is that the responsibility or even some tasks that each one of you must have differently? พระเจ้ามอบให้เรานี่คือสิ่งที่เราต้องรับผิดชอบจะต้องแบกตามพระเยซูไปตลอดชีวิต So this is what God specifically given to each one of us, and this is what you must carry out throughout your lifetime. หลายคนบอกพระเยซูมาปลดแอกให้ฉันไม่ใช่เหรอ And you claim, didn't Jesus came and to free us from all this? พระเยซูมาปลดแอกเราจากบาปจากความชั่วความเลวความตายใช่ส่วนนั้นนะ Yes, definitely. Christ came to release us and free us from all the bondage of sin. แต่ตอนนี้เรามีกางเขนอันใหม่ But now realize that you have a new cross to carry now. แล้วเรารับโดยสมัครใจนะครับ And you actually voluntarily carrying this cross. ที่จะตามพระเยซูไปตลอดชีวิตของเรา That you make a commitment to follow Jesus Christ through our lifetime. ฉะนั้นนี่ไม่ใช่ภาระนะครับแต่นี่เป็นความสมัครใจนะ So don't view this as a burden, but it's actually you volunteer and you're willing to do this. พระเยซูตรัสว่าแอกของเราก็เบาและภาระของเราก็พอเหมาะ Remember Jesus said, my burden is light and my cross is light and my burden is just right. เราจำได้ไหมครับสมัยเรามีรักใหม่ๆ โอ้โหตื่นแต่เช้ามืดไปเยี่ยมแฟนไปซื้อโน่นซื้อนี่ทำแหมมันรู้สึกง่ายสบายมากจำได้ไหมนกโอ้โหไปเยี่ยมทุกวันซื้อขนมให้แฟนกินไม่รู้สึกเหนื่อยเสียดายตังค์เลย Remember when you first are courting your spouses or your girlfriend and boyfriend, you will go out all the way, sacrifice just to do all kind of stuff for them. จากไกลสุดล่าฟ้าเขียวก็ดูเหมือนใกล้นิดเดียวใช่ไหม To the end of the seventh sea, I will venture there for you dear. เพราะอะไรครับเพราะรักเขามาก Why? Because all of love that you have for that แต่ person. นี้โอ้โหบ่นทั้งวันเดินไปกี่ก้าวก็บ่นไปตลอดทาง And today, just a few steps, forget it. I'm not going to do that. แสดงว่าความรักมันจืดจาง Wow, that's how our love has kind of withering away by now. Faded away. Okay. ทำไมพระเยซูบอกว่าแอกของเราก็เบาและภาระของเราก็พอ Why Christ said that my cross is right and my burden is just right for you. เพราะอะไรเพราะเรารักพระองค์ It is all of our attitude of love. แล้วเราพระองค์รักเรา And we realize that Jesus loved us too. ใครที่เรารักอะไรที่เขาทำกันน่ารักดีทั้งนั้นสวยทั้งนั้นแต่คนที่เราเกลียดทำอะไรก็ทุเรศทั้งนั้นใช่ไหม Someone that we love or people that we love, all the activity us all lovely. But someone that we hate, no matter how hard you try, it's all ugly. ถ้าเรารักพระเยซู But if you love Jesus Christ, ไม่ว่าอะไรที่พวกให้เราทำก็ดีทั้งนั้น no matter what He gives us to do, it's all wonderful. เรารักพระเยซูแค่ไหน See, it's not no exception. It is because how much do you really love the Lord. แล้วมันพิสูจน์ด้วยการกระทำของเรา And it must be proven by the way we live our life. ปากรักแต่มือมันไม่ทำ You cannot say with your lip, I do love, but you have no action to prove it. แล้วพอเรารักลูกเราก็ต้องทำในสิ่งที่แสดงความรักจริงใช่ไหม You say, I love my own children. Well, you need to prove your love toward them. บอกเรารักแฟนแต่ไม่มองหน้ากันเลย You say, I love my spouses. You can't even hardly looking at them in the eyes. ฉะนั้นรับแอกของเราภาระของเรานะครับแล้วก็แบกตามพระเยซูไปตลอดชีวิต So your cross and your burden is for you to carry. It's your responsibility that you can carry on in our lifetime. ไม่มีการรีไทร์ไม่มีการเกษียณ There's no such thing as a retirement. There's no such thing as a getting out of it. ในการรับใช้พระเจ้าในการเป็นคริสเตียนเป็นเรื่องตลอดชีวิต When we become Christian, when we become a God's servant, it is our lifetime duty. รับใช้ในความยินดีตลอดชีวิตของเรา Serve the Lord with gladness throughout our lifetime. ฉะนั้นนี่ไม่ใช่ภาระใช่ไหมครับนี่เป็นความสมัครใจเป็นความชื่นชมยินดี So it is not viewed as a burden anymore, but it is a delightful thing that we ought to do. ผมเห็นแม่หลายคนนะครับที่ทำอาหารให้ลูกซักผ้าให้ลูกจนแม่แก่เฒ่าจนลูกแก่งัก
I've seen some of the mom that actually take care of the household chore, the cooking, the laundering, until both her and the children are very, very old age. ทำไมแม่ทำอย่างนี้ But why she would continue on like แม่ that? รักลูก It is simply out of love. นี่ไม่ใช่ภาระสำหรับแม่นะเป็นความสุขเป็นความยินดี It's a motherly love. It's not a burden toward her. It is that something that she delight to do. เราไม่สงสัยพระเจ้าพระเยซูรักเราแค่ไหนใช่ไหม You should not doubt God that how much Jesus Christ, His Son, has loved you. แต่ผมคิดว่าเราควรสงสัยเรารักพระเจ้าแค่ไหน But I think you sometimes have to doubt that how much do we love this God. เหมือนลูกทุกคนถามตัวเองฉันรักแม่ฉันแค่ไหน Just like every kid that sometimes must ask themselves, how much do I really care and love my mom? ผมคิดว่าเราไม่สงสัยแม่เรารักเราแค่ไหน I don't think you have any doubt in your mind at all how much your mom loves you. เอาพ่อด้วยนะครับพ่อดีที่นี่มีพ่อดีเยอะ Also including some dad too. We have many good dad here, you know. เราดูซิพ่อโบสถ์เรานี่เลี้ยงลูกเป็นท่าอ้อมซักผ้าหุงข้าวทำความสะอาดบ้านพ่อดีนะเต็มโบสถ์เลยนะ The men here in this church actually picking up a lot of household chores, change the diaper, mop, clean, all kinds. We're good dads. ผมไปเทศนาบางโบสถ์นะหลายผู้หญิงหลายคนมาบอกเธอช่วยอาจารย์ช่วยเทศให้ผัวไอ้พูดพ่อโบสถ์มันช่วยงานบ้านในบ้านของมัน Sometimes I go to some church to preach. The wife came up to me first and said, "Can you preach toward the men, toward my husband, so that they will actually go and do some household chores?" ผมแปลกใจนะครับเพราะว่าในโบสถ์เราไม่ต้องสอนใช่ไหมผู้ชายดีๆเยอะแยะ And I'm pleasantly surprised that in this church I don't need to commend them because we've got many good men in this บอก church. เคล็ดลับหน่อยผู้ชายดีในโบสถ์เราเท่าไหร่ So what's the secret now? Why are the men in this church are so decent? อะไรบอกอะไรเคล็ดลับเขามีดีเหรอ They have a good wife. What Good wife example. อ๋อแล้วไอ้คนอื่นโบสถ์อื่นเมียมันไม่ดีหรือไง เพราะผู้ชายบทนี้รักพระเจ้าค่ะ แล้วก็เลยรักครอบครัว โอ้นั่นเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่เป็นพบผู้ชายที่รักพระเจ้าจะรักเมียรักลูกรักครอบครัว ใช่ Miss Dern Penn just mentioned an excellent point. The men that have found God will become an excellent man. That will become a family guy ไม่ใช่แค่ฟาวนะรักพระเจ้า and love God too. God changed their life to become a better man. ฉะนั้นอย่าบอกผัวอย่ามาโบสถ์บอกผัวอย่ารับใช้พระเจ้านะเพราะเราคิดสั้นนะเราทำลายตัวเอง Do not shortchange yourself. Prevent your husband from coming to the church to worship and to serve Him. No, don't do that. เขารักพระเจ้าเขาจะรักเราด้วยรักลูกเราด้วยรักครอบครัวทุกอย่าง Because if your man is a godly man and he loves God, it's a byproduct that he will become a wonderful husband and family guy. ฉะนั้นแสวงหาพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนทุกสิ่งนะครับ So therefore, seek ye first His kingdom and Himself and all His righteousness. แล้วทุกอย่างในตอนสุดท้ายพระเจ้าบอกอย่างไร จะทรงเพิ่มเติมให้ กับท่าน And all these things, the last portion is that He will add it. อะไรนะครับคือไอ้ทุกสิ่งที่พระเจ้าจะเพิ่มให้กับเรา What is all these things that God is about to let it happen to us? ทุกอย่างที่จำเป็นในชีวิตของเรานะเราจะไม่ขาดนะครับ Meaning that all the necessities of life you shall not lack. พระพีสัญญาอย่างไรครับคนที่รักพระเจ้าจะไม่ขาดของดีใดๆในชีวิต Remember the promise from the Bible, those who are with the Lord and walk with the Lord shall not lack any good things. พระพีไม่ได้บอกจังนะครับแต่ของดีที่สุดในแผ่นดินเราจะไม่ขาด The Bible doesn't say you inherit junk, but all the best that this world has to offer. แล้วลูกหลานของเขาจะไม่มีใครเป็นขอทาน And your generation and after generation will not have to beg for anything. อันนั้นคือสัญญาของพระเจ้า And that is God's promise to us. แสวงหาพระเจ้าและความชอบธรรมของพระองค์ก่อนแล้วทุกอย่างในชีวิตของเราจะครบบริบูรณ์ So seek first His kingdom
and His righteousness, and the rest will become complete. ผมเชื่อแน่นะครับเราแต่ละคนจะเป็นพยานยืนยันได้ว่าเราที่รักพระเจ้าติดตามพระเจ้าพระเจ้าเลี้ยงดูเราอย่างไร I'm sure all of you here would have a good testimony and story to tell of how faithful God is. และพระเจ้าดูแลลูกหลานเราอย่างไร And that how God has really taken good care of our own children too. ก่อนผมจะเป็นนักเทศน์นะครับผมอ่านวิจัยอันหนึ่งนะครับแล้วผมก็แปลกใจ Before I became a preacher, I actually read one of the survey. I'm surprised by it. เขาบอกว่าศึกษา CEO ในอเมริกาไอ้ท็อป100 Fortune นะครับใน100 คน100 บริษัทใหญ่ในอเมริกาเนี่ยมากกว่า50 คน CEO นะบริษัทใหญ่ในอเมริกา50 บริษัทใหญ่เป็นลูกหลานนักเทศน์ลูกหลานมิชชัน They studied the top Fortune 100 companies and the CEO that leading those companies. They realized that for the past years that they realized that these individuals are actually the byproduct of a missionary and the children of a preachers, ministers. ผมอ่านแล้วงงนะคนเหล่านี้ไม่เคยประกาศนะแต่ว่าเมื่อศึกษาเบื้องหลังพวกนี้แล้วพบว่าเป็นลูกหลานผู้รับใช้เป็นลูกหลานคนที่รักพระเจ้า I was surprised by it because when I studied carefully, these individuals are actually are the children of the ministers and those who are serving the Lord faithfully in the past. แสดงว่าอะไรพระเจ้าซื่อสัตย์ตามคำสัญญาของพระองค์ใช่ไหมครับ This really proved that God really meant when He made the promises with แต่ us. นั่นไม่ใช่เหตุผลที่ผมตัดสินใจเป็นนักเทศน์ Of course, that's not the reason why I decided to become a minister. อันนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าเรียกผมให้รับใช้นะ That really is a calling for me to come to serve in this capacity. ผมทราบนะเราห่วงอนาคตเราห่วงชีวิตลูกหลานเราว่าจะเป็นอย่างไร Definitely, I know all of you are worried about your future and the future of our own children. แต่พระเจ้าสัญญานะครับถ้าเราเชื่อฟังไว้วางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริงพระเจ้าจะดูแลเราทั้งลูกหลานเราตลอดไป But God's promise is so clear that you truly put your trust in God and really follow Him wholeheartedly. He will take such a wonderful care of us and our children. ทำส่วนของเราดีที่สุดแล้วที่เหลือเรามอบให้พระเจ้าดูแล You just do your very best with your own part of responsibility, and God will do the rest. ไม่ต้องไปเปรียบกับคนอื่นนะครับเราทำสุดความสามารถของเราแต่ละคนไม่เหมือนกัน Do not compare yourself with your neighbor. You just do your part and do it with your own best abilities. บางคนเป็นตุ่มบางคนเป็นอ่างบางคนเป็นขวดเราไซส์ไม่เท่ากันนะผมไม่ได้หมายถึงขนาดรูปร่างนะแต่หมายถึงพระพรความสามารถพระเจ้าให้เราต่างกัน We are all different vessels that God can use. Not all of us are in the same size and shape, and I don't mean your waistline. ฉะนั้นถ้าเราเป็นโอ่งก็ต้องเต็มโอ่งถ้าเราเป็นขวดก็ต้องเต็มขวดเป็นอ่างเป็นกะละมังก็ต้องเต็มกะละมังของเราใช่ไหม So whether you're a big fat jar, a tiny little skinny bottle, you just be who you are. สุดความสามารถดีที่สุดแล้วที่เหลือพระเจ้าดูแล Doing with all the best that you can accomplish, and God will take care of us. เมื่อลูกผมเล็กนะครับถามผมเสมอพ่อมีคอลเลจฟันเก็บไว้ให้พวกเราหรือเปล่าโอ้ทั้ง3 คนนะ When all my 3 kids were small, they asked me when they were young, say, "Dad, have you saving up for our college education?" ผมตอบลูกว่าไม่มี Wow, I told him, "Not really, dear. I don't have it." แต่พระเจ้าจะจัดเตรียมมาถึงเวลา But God will take care of it when its time comes. จริงไหมครับถามลูกผมทั้ง3 คนจบUCทั้ง3 คนไม่มีหนี้ And I'm asking all 3 of them, all graduated already from UC with no loan to pay for. นี่ไม่ใช่อ้วกโอดแต่ก็ต้องการขอบคุณพระเจ้านะแล้วก็ยืนยันความจริงกับสัญญาของพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าอวยพรอาจารย์ค่ะ I'm not bragging or being boastful here, but I really want you to see the promises of God that He is righteous and He meant what He said. อย่าวิตกกังวลถึงอนาคตของเราและลูกหลานของเรา
Do not worry as much as into the future or what will happen to our children. พระเจ้าซื่อสัตย์และพระเจ้ารักษาคำสัญญา God is faithful and He will keep His part of His. ขอแต่ให้เรารักพระเจ้าเชื่อฟังพระเจ้าติดตามพระเจ้าตลอดชีวิตของเรา As long as we love the Lord and faithfully following Him all the day of our lives. ผมยืนยันนะครับเราจะฉลาดเท่าไหร่จะทำงานหนักแค่ไหนเราก็ไม่สามารถควบคุมอนาคตของเราได้ I can attest to you, no matter how smart you are or how hard you are working and day in day out, you cannot absolutely control your own destiny. ถ้าเราทำไม่ได้ทำไมไม่ยกให้พระเจ้าดูแล If you cannot control what you cannot see, why don't just let it go and give it to God then? จะเดินออกจากที่นี่ยังไม่รู้จะหัวขมำตกเดี๋ยวหัวแตกขาหัก Right after this service, maybe you just rolling down like a bowling ball down here. You're not gonna know what's gonna happen next. ทำไมไม่มอบให้พระเจ้านะครับจะห่วงว่าจะก้าวซ้ายก่อนข้าวขวาก่อนประสาทกินนะ Don't worry as much. Just let it go. Let God have it. You know that sometimes you don't know what to take a step first, left or right, or you just พระเจ้าดูแลชีวิตของเราดีกว่าเราหลายร้อยพันเท่า God can and will take care of us much better by 10,000 times. พระเจ้าเขียนอนาคตของเรา God has already written our futures. เราไม่ได้วางแผนอนาคตของเรานะพระเจ้าเขียนอนาคตของเรา You do not make any plan for your life. In actuality, God has done it on His own part. จริงไหมครับเราจะวางแผนต้องมีบอกเราจะวางแผนเท่าไหร่ก็เถอะพระเจ้าเป็นคนทำให้สำเร็จหรือไม่สำเร็จ Remember in the scripture, you can make all the plan you want, but God will be the one who will execute them one by one. ถ้าพระเจ้ามาอยู่ด้วยเราเสียเวลาเปล่า Because if the Lord is not with us, you are just plainly wasting all your time. ทุกอย่างอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า Every single thing is within His own hand. ไว้ใจในพระเจ้านะครับ Trust in this God แล้วเชื่อฟังพระองค์ and be obedient to Him. แล้วชีวิตของเราและลูกหลานของเราจะมีความหวังจริง And your own life and your own children's life shall be very, very hopeful. ๆขอรับถาม Let us pray. Dear God, in Matthew 6:33, I think we all memorize this and know it quite well. But sometimes it's just a head knowledge. Lord God, seek first your kingdom and all the righteousness and all these things will be happening to us. Not giving to us for free, but will happening to us in due time. Only that we walk accordingly and walk righteously. Thank you, God, for this just one verse that means so much. But it's tough to do sometimes, Lord God. Many times we have doubt that we talked about this morning. Oftentimes we have hesitation, and sometimes it even debilitating us. We could not go on because we're not sure. But today, you're sure now. God is here. God is with us. You can't see Him, but He's here. Trust me, He is. Because He has been walking with you all your life for the past 10, 20, 30, or even 40 years for some of us. And He's remained faithful. Thank you, God, for being who you are and continue to be a wonderful, wonderful God that we can rely on. Thank you, God. Once again, put the rest of this time in your hand. Thank you, God, for this wonderful retreat that we've been having so far. In Jesus' name that we pray. Amen. And let's see about how he's doing. One thing I liked about what his answer, he said that he want to seek God's will. He want to serve the Lord, whatever God called him to do. And that made me feel like he's growing and he is seeking for God's will. I pray that all young people in our church will do that same thing, seeking God's will. Please stand up and let's sing the song together. The ocean. You know, our life sometimes is like we get stuck in the ocean. We don't know where to turn to. But this song talk about, I will find you in the mystery in the ocean there, on my favorite stand. Call
in the presence of my Savior. Swimming where I trust His river waters. Let me walk upon the waters wherever You call me. Take me deeper than my feet could ever wander, and my faith will be stronger in the presence of my Savior. I will call upon Your name. Keep my eyes upon the way. Oceans high, so will rest in Your embrace. Amen. Be seated. เชิญครับ